ब्लक bai khopja purbo rajnagar kucha kamini takuk Rajesh Devarmani robar bagan themroknai rokbai soksai kalangjaka Srangsalni fungo robar bagani malik bini bagan naikoli nanyani thangai nukuikha bebak bagani bufang khamjakte tankukjak sakni bagan abo haike mangfili nukuima bai mulangjajak takuk Rajesh Devarma tei saboni kebing mungo abo haike bagan sokjajaknani nangkha abono tibo wanamao kalaijak takuk Rajesh Devarma ni bung sare ani bung hai Rajesh Devarma parang ke hai kuchia para bagan do boba ke khamuna bagan ke to mo bui ho liwino khama hain to bagan khamna ko gya phaya lan ba koto koto kan tanja dini phung phai nogre se pokla ke kham scrap khangna hin thengane hor ba thiya ko khol dufung pokla to khamai kya phangusuk bufang rok khamjakna bufang khai to pura all bagan 450 bufang dong ra bu jotong khamai ja angkai nengtak je sogorno tam sanamsuna an satai khai to tam na ne ha ang party boi khobor ikeba khobor meeting saka meeting thango kuno neta poya member boya chairman boya asbidan bagan sok sinani ko gya